Khubor baman kesngi awan lam shipi da unang yalam news. Khubor kap ongkha ka Longkmie dei khun hapo kali bom yo yat na ka Khlong Surok ki ba Kyrshan ya ka Sree semen Khlong ka Bakla abya dei ba Khubor ka balami au shilong mil kha ka Longkmie dei khun hapo kali bom yo yat na ka Khlong Surok ki ba Kyrshan ya ka Sree semen minin ka sngi lai phui trik naitung arajar armunru na kliang jongka office udipati commissioner East Giant Hill District Rian Kalawat di Kajingtep Kabumnia Lengba I block medical health officer Saipung block I belong ro senior medical health officer Sutnga CHC bat la syam bakani kal Khubor kalong kapom dei bat Longkmie I bakerteng ikong rin ni wan ki sukleng iba nakashnong rem East Giant Hill I lakai ini kundung hasutnga CHC hakalai phoi trek naitung arajar arpunru hapo kajingkmi jong ki doktor ki badan hapo katei ki jaka sumar ite Longkmie ila sukha kumba sau lai permanent step bat marmar ki lapentep ya IANM bat IANM ro ila le chieng jong I bat ban pej ya kajinglong jiman jong ite Longkmie te kumta IANM ila shem yukarai ban pha no ite Longkmie sha sutnga CHC hakapor kuma pra lai permanent step kilami na yeng dakakali balapan biang naka chief minister staff motherhood scheme CMSMS kila ap kumba saupsan minute nakadaw jangka jinjulor jangka surok bat kumta uhe shnong naka shnong rem ula pentep shuhe shnong naka shnong lelat bat hakapor kumba khandai khatsan minute minister kila teng banle chasutnga CHC dakakali CMSMS balapan biang da uhe shnong ka shnong lelat bat hakapor kumba shipo khatsan minstep kilapoy hasutnga CHC bat hakapor khatwei khatsan minstep ikong rini wanki sukleng ilakai ikon kentei ipakya kumba ar point khandai phunru kilo hadu minta moro arngot kyakmi batki khon ki biang bat kidang don hapo kajingpet jingkmi jong ki doktor bat ki nurse jong kate ka CHC kani kalong katkum ka Khubor balapha dau deputy commissioner is Giant Hill District Banyo iki Khubor baman kesngi sumha ban subscribe ka channel unang yalam news. Kublai shibu